target sulo so thanai ekai abo YTF injakai TWF injakai Tipra ekai milu to sulo so thanani sin target kai sini jara warrior stock khai tongo abo thanani bagai ekai borno sini oron hoite singnai rigi rokhanani bagai khai thokoi noro station ekai khaklayo sini warrior stock jotono tiaruni no phaya oro abo hai tongo bubagra bo borno tini nai rohonai te tongo bubagra bo thopoinai kai khaklayo chingkai khana thanai tingkai chingflight be thanan bagai ko khaja tika kai an khaklayo tini jarni blaite tongthoknai tika kai tamni bagai himba taklai train bo bubagra maya kanang ba kaham hai rika jotoni bagino tai jamela bo kere buri romni bagai kamra alada selaromni alada tai block wise kai bo eko kamra ro bagai rika aboni bagai mane khub comfortable lungnai ekai Delhi wo kisak nasangtha ekai aboni bagai jara oro tini phaine rok di kutung bosu thedi kaini ang saino no kai blaikano tongthoknai sini geta people ni bagai ekai aro to sumthana ekai tai nini aro jeng jontor montor simia Indian gate bo sini TWF ni sini burimotha ni hoite aro jeng tati thoknai sini geta people ni bagai ekai 6 tarik December Supreme Court sini hearing nani krongo obongkha nini CAA ni bagai hearing nani kokrongo kai adino bo bubagara Supreme Court bo nai kising bo dini logi thana ni sen khakongo kai taklai ni sini Delhi je Abhiyan mo blai khaino kaham nai themani sete juda themani sete taklai te juda sudu juda simia taklai sini je discipline babe jaga samjaka mo mar khaino komna ebong taklai sabche bishi Delhi bo domok nai theman thebo je taklai thangi tonai rom tam taklai thang tonai rona builano borno jotno sini bubagra Sengkwrak warrior borno khaka ham yafaro kai jotno na discipline kai okara sakara ni kom khana oi thana ni bagai amborno koyo ebong Delhi bo borni bagai tom khai jaga ba ham khai jai kha kai jahate kai susto kai aro sobinan bagai jotno sai thon kebo train isro ko khoi pula ta kelai to effect mani ro kebo sanani sai to bai thon ko omono nayo je bor ka ham kari kai sogoi to sengborno tini je erokom naire gai oro ni rohman na hai Delhi thangi bo sengborno lamjagina khana khani sogoi nai ebong bor saiter go sogoi seng Delhi bo sengborno in ko rail station borno sengara lamjogna abon tini ko oro tini dipesa time to 3 hour teng khalani ko eka oro hoite ambasa bo thangna ambasa hoite pani sagar duita jaga tai aroni tini wire sunu se khalani ko bai sini to media sono sung tini Delhi Abhiyan bagai thangai tongo sini Tipra hasini live mona sini bagai to chaina dubagra ni bising tei sing greda Tipra len sal mono tei sing tabu joto na pale dole sini sikla mua bodol sini joto je greda Tipra len slogan te greda Tipra len thanchani khorona khanchani bagai sung tini aro live mona ta hinai sinai sing sognai Delhi jontor montor 4 tarikh soy mane pore sing aro jontor montor sini dorna tongai 5 by 6 eisa hain haya boli yablo sung thapinai 8 tarikh phege sung bawa hinai sin hawda se kilu pene abon banang koinai sini joto sini Tipra hasen joto lukurong no haidi bal baksa kai norok bojoto no sini o thanchani chobawo thanchani khorango norok joto no palkhir khangke sung salsa salmanai thake je sung sini grade Tipra leni sung khorang bui khanai sung khamani bisingti sunglia sungabon ba sini grade Tipra leni khorang sung do jagan khana nango abon bagai sini Tipra sarok sung noga tu tangnan tabutai joraya sini bisingo khadi sung joton thancha kaisa baksa kai sung salsa sal nulai nangai amorno ko taklai kusu thorok kusu thang taklai sung tabu thangi tonai approximately dinaro prai 1400 hai sung tabu list manta aboni bisingo sung tabu busuk thangno ko sung approximately maya ko tobake je list mote sung already 1400 crores sung khan last year inside more year or some difference mane especially so white table nang khanai white table ni responsibility ko kabang tamen di khanai last year or some Rwkha je kabang ma thangai haibu rokai mami se amti herokha je more year ekdom khub mane step hamte naka ya kaham kurungai thanai kaham kurungai phalinai plus jesini demand ke travel no sung Delhi hatayo thangai fulirinai ajaga government of India na sung funungai je sini Tipra sarok ni thangan bagai boni survival ni bagai boni existence ni bagai sini je kera Tipra busuk langsung tom sungabo government of India no funuguri nai sini 3 and 6 ni o jesini demonstration no
Kalau busur ulah tak lagi sana white tape ni. Tahu tu itu ini counting orang kaya punya 1300 ba 1400 approx lampi hai. Mungkin ekdom खूब comfortable ke thang lain. Mungkin tak lagi semana tu semua luka jumlah sini trainer sini api sana rok berman tu ya. Tak lagi tu bebang mana ini jenis orang bermain sana. Am dekho tak lagi खूब step काम करना का ekdom jumlah sini je mo movement ekdom grand success dengan ini cuma sih tak lagi sini movement. Sabo manjang ni aja Delhi. Aja tu tabuk jadi ni Hadani sini gas stroke, abo sab hani payah tu sia, mungkin abo enggak sini, jodohnya sini habu grabo kontrol kayo, mana bonus hai mana sab hadani. TT edition ini English sab. TT edition ini sini, kamu sini cari habang tonai sini, bonus gram bonus untuk sab tonai, itu aja ni executive member of MDC stroke tonai tahu.